baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi miuc-huaav Stockton mingh nyanc si nyetc, mingh nyanc wuov mbuonh nyei cuotv seix hnoi nor. Duqv 10 hnyangx mbuo 20 hnyangx mbuo jangx duqv mienh muoz-doic. Ih gorngv ih hnoi naaiv, mangc gaax gaengh ka'ndau opv-opv nyei naaiv. Maiv wuov, maiv nyutc loh, mv deix mv nangc buatc nyutc loh mienh muoz-doic. Aa, kuh, hnyangx 18 nzengc wuov naaiv. Mv jangx loh, duqv 10 hnyangx yaac mv jangx loh mienh muoz-doic, hiuv duqv gorngv mingh nyanc wuov cuotv seix hnoi hnangv. Nqorngv-famv zoux gong daaih gorngv zuqc jangx, zien-zien naaiv zuqc jangx nyei wuov. Mv jangx, mv hiuv. Ih deix taux huaang gaax, sic lorz duqv 10 hnyangx daaih, gorngv bun meih mbuo muangx maah. Hlo loh, benx domh mienh loh. Mv gaengh lauh aqv. Hlo nzengc. Za'gengh mbuo mingh mangc gaax jauv yaac hmuangx mienh muoz-doic. Mangc gaax mingh mangc gaax haaix nor. Ka'ndau buangh douh siqv, ka'ndau buangh douh siqv. Naaiv gorngv zuqc youh biei nduangh 29. Mv douc lungh opv-opv mienh muoz-doic. Janx zorc jauv naaiv zorc duqv 20 hnyangx aqv. Nda'haav naaiv zorc, zorc taux zanc zorc zorc hnangv, mv baac deix hnoi gauh longx deix dien. Mba'hnoi wuov mbuo yie jangx jiex daaih naaiv, o, mienh muoz-doic, jauv nqepv i ndoqv hnangv. Yangh deix lienh pien-pien, lengh-lengh fengx-fengx nyei, pien naaiv pien wuov nyei. Deix hnoi yuonh deix dien aqv. Mv baac daaih zorc jienv yiem nyei. Mv douc naaiv daaih ziangx nyei laac, mangc daaih naaiv. Aengx nqa'haav douc se zorc jienv yiem nyei oc, mienh muoz-doic. Mangc gaax mapv maengh mapv hmuoqv nyei naaiv. Aengx jiex jouh loh mienh muoz. Ih zanc wuov zorc ziangx mv bei. Naaiv dongh nyei hnoi gorngv diuh jouh aqv. Zanc wuov zorc ziangx mv bei. Mv buatc janx lorngx ndau wuov. Ga'naaiv ndau jauv-hlen aqv. Naaiv jiex koiv-nzou. Naaiv gauh hlo ndaaih oc, jiex naaiv, naaiv gauh jangv ndaaih oc ih zanc aqv. Naaiv jangv nyei naaiv. Mv baac deix dorngx naaiv wuom naaiv, mv nzaaih aqv naaiv. Daaih go, zorpc jienv ziex diuh ziex diuh ndoqv nyei oc. Opv, daaih opv. Sueih binc loh mienh muoz-doic. Jauv naaic maiv njang mienh muoz. Daaih duqv buonc jauv nyei. Daaih muangx muangx deix deiv. Dih hnoi naaiv mangc mv baac haaix ndau mienh muoz-doic yie ziux bun mbuo mangc maah. Mouc zaux taux ndau nor, za'gengh mangc mv baac aqv. Qangx zuqc zinh ndaangc lungh opv lungh mienh zoux gong go naaic, yov, mienh muoz-doic. Kouv dingc oix zuqc longc ziec douz njang naaiv ziangh mingh, mv haih mingh loh. Taux mv huaav Stockton laangz daaih loh. Taux mungh hlen mienh muoz-doic, mv gaengh duqv bieqc mungh mbu'ndongx. Za'gengh mingh mangc gaax. Lungh hmuangx deix lorqc mienh muoz-doic, diuh nyungc nor, diuh nyungc nor mv gorngv lorqc. Lungh orqc om wuov, cun-ciou daaih haaix naaiv daaih, maiv daaih haih zoux duqv benx. Ndorm naaiv zungv ziex gauh, gauh hmuangx, nyitv naaiv zungv lungh aanx aqv, zoux se nor maiv maengh maiv hmuangx aqv. Zorc jauv, mienh muoz-doic, mv deix jauv naaiv daaih zorc, zorc liuz zorc, aengx liuz aengx. Mv baac maiv go loh, yie cuotv loh. Mv go ndongc taux ninh mbuo nyei dorngx aqv. Ih zanc naaiv yiem wuov Naang Poux, Ninh mbuo mingh wuov hnaangx poux nyanc nor. Wuov nyanc wuov cuotv seix hnoi, 40 hnoi fai cuotv seix hnoi, yiem hnaangx poux, hnaangx laanh fai hnaangx yiem hiuv, gorngv deix bung ndau hnangv. Njiec taux ga'ndiev jauv-dorn daaih, mienh muoz-doic mingh mv go daaih, daaih taux mv bei, caux jienv mingh mangc gaax. Naaiv norm hnaangx poux naaic yaac maiv gaengh mingh jiex. Ninh mbuo gorngv nyanc yiem wuov seafood naaiv, yiem seafood nyei hnaangx poux nor oc. Caux jienv mingh mangc gaax seafood hnaangx poux hnangv haaix nor aqv. Caux jienv mingh mangc aqv, hitv dangh buatc aqv. Aav lamh taux loh, mienh muoz-doic. Haiz mv haiz. Bieqc daaih deix janx bieqc niaa, bieqc naaiv niaa. Aav lamh taux mienh muoz-doic ndau hnangv. Mv go aqv. Yiem ndau. O, nqaang norm qaa nor mv zeiz. Wuov niaa, mv zeiz. Lamh jienv qaa hungh siqv huaav niaa. Taux lorqc, mienh muoz-doic maengx wuov. Bieqc gu'nyuoz deix loh, mienh muoz-doic. Mingh lorz dorngx dingh hnangv loh, mbuo naaic hnangv loh, ih zanc hnangv. Namv zeiz ninh mbuo cie aqv. Bieqc aqv, mangc gaax. Dingh, dingh, wuov jiex naaic meih cie dongh jiex naaic mv zeiz. Niaa, ndau open nyei dongh norm biauv niaa. Yie buatc meih cie nziaauc jiex jiex mv zeiz meih cie. Mv buatc bieqc haaix. O, naaic mbaengx zeiz. O, da'nqaang. Dorngx dingh nangh cie muoz-doic. Yie mbuo bieqc gu'nyuoz mingh mangc gaax. Ninh mbuo haaix nor gorngv aqv. Oix dorh nzengc ga'naaiv aqv. Naaiv mienh muoz-doic. Lock aqv. Ok. Bieqc naaiv loh, mienh muoz-doic. Nor ni. Naaiv. Yiem norm dorngx naaiv. Gapv faix jienv. Naaiv. Taux naaiv daaih. Gapv norm fangx jienv naaiv. Naaiv, o. Go haic orqc. Taux naaiv. Mienh muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic, taux naaiv daaih loh. Caux jienv bieqc gu'nyuoz mangc gaax, dangh ninh mbuo nyanc hnyouv fai, mienh muoz-doic, ganh naaiv, kongx daaih nzangh nzangh daaih naaiv. Naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc maux, mienh muoz-doic, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Bun mbuo dingh norm clip ih hnoi naaiv daaih nyanc wuov mbuo nyei cuotv seix hnoi oc. Laengz zingh mbuo mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Bun mbuo dingh norm clip ceix bieqc gu'nyuoz gaax dangh ninh mbuo zoux hnyouv oc. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic.